Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Tiqpov khof lar-mr nae yadzaq ma taef-a. Maqnoeq maqhuiq-aer ngar jawrluf lof-aer taqpyeuf. Mrngae sharngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, tserbymr tiqbymr yaer-eu gharduq. Tiqpov tiqpov arnan nanmuiq hawshuif dzaq-eu, tiqpov tiqpov arnan nanmuiq tserdov taq-eu, mrngae sharngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, shawrjaev taq haw Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq shar-aer Miqyaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer irkhof damq khof yawr. Tiqpov khof lar-mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mrngae sharngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Tiqpov khof lar-mr nae yadzaq ma taef-a. Maqnoeq maqhuiq-aer ngar jawrluf lof-aer taqpyeuf. Mrngae sharngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, tserbymr tiqbymr yaer-eu gharduq. Tiqpov tiqpov arnan nanmuiq hawshuif dzaq-eu, tiqpov tiqpov arnan nanmuiq tserdov taq-eu, mrngae sharngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, shawrjaev taq haw Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq shar-aer Miqyaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer irkhof damq khof yawr. Tiqpov khof lar-mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mrngae sharngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Guiqlanq shar-aer Miqyaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer irkhof damq khof yawr. Tiqpov khof lar-mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mrngae sharngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, khawqshuif jaq-eu laer aer-eu garkawv mae. Aqjeq mirnae khawqshuif jaq-eu yanr jav ta laer aernar, heulof-aer mae. Kalizaq deuq hawr-eu lawrkiqzaq deuq mr-eu jeq beugar mae. Lawrkiqzaq deuq-aq, yawqha nae mr-euq jeq shar-eu kar keuvle nar, caer myanlar nar, caer maqyaeq minav-aer caernmr sawv-ir-awr, yawqha-euq yawf lafkhoer yawbui bui-awr, caer shuif khoer yawbui-euq hawqjeq khoertav ciqdav-awr, tsawrmawq deuq jeqhuq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq arcuiv arcuiv-aer jaqdawq-awr, khoernar, yawqghaq navluf aqbur aqli aqda aqma dawqtawvluf jaqnya mae. Yawqha nae ka-euq caer shuif keuvle-euq mirnae, caer maqyaeq-ir-euq yawkaq caernmr jeqhuq yurjaq-eu mae. Tiq yawf sar-ir tiq yawf teulof-aer caernmr sawv-awr nae yawbui yabui mae. Heugar aqkaq lawrkiqzaq deuq-aq, khawqshuif jaq-eu laer yawkhav-aer maqkur-ar, caernmr cuif-eu laer kur-eu mae. Kalizaq deuq-aq, caernmr cuif-eu laer maqaer-a. Khawqshuif jaq-eu laer aer-eu mae. Khawqshuif jaq-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Kalizaq deuq nar, yawqha nae mr-euq shar-euq sanqlanq ghawqdar hawr-eu arsiq arluv jaqla ghovcaer keuvle nar, tiqpu li siq arnan tiqnan tserdov-awr tiqkawv lof-aer yawbui bui-eu mae. Yawqha tiq yawf taef-aer khawf buimawf nar khawf buinya mae. Aerkhawf, tiqpu li siq tiqkawv lof-aer janr-eu-aq, heulof-aer janr-eu mae. Puyaq deuq nae tserdov-euq arnan keuvlar nar, yawqha nae mrya sharya taq-euq sanqlanq ghawqdar deuq, arsiq arluv deuq, jaqla ghovcaer deuq, yawqghaq navluf, yawqyawq navluf, tiq ghaq arcuiv arcuiv-aer maqaer, yawqha nuima kharkeuv-eu lof-aer maqaer, yur-awr, uqduq tanqnymr-anr yurtaq ler-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ler-eu mae. Miqyaer guiqlanq baqdanae, ngaq nae kharmr kharshar ya-euq lof-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu gharduq yurtaq ler-eu mae. Yawqyawq navluf nuima kharkeuv lof-aer uqduq tanqnymr-anr yur uqtaq ghaq lerjir nar, saqlaq ghaq jacur diq-awr tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr-anr le-awr, Miqyaer-anr jaceuq ler-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Nawq nae cuif nuikhof khoflanr ni ngaq-anr bosav-awr, bimr jaq bi khawf dawr naeqlaf-awr yale-euq jeq yur-awr, nawq-anr damq-awr, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer aer-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu mae. Guiqlanq shar ghaq nar, yaqkale-awr tiqkawv lof-aer laqkhaq caertavni jaqtaf dawrtaf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Puyaq deuq nae tiq ghaq tiqjeq tiqjeq-aer uqduq tanqnymr-anr yur uiqlaf-eu arsiq arluv deuq, sanqlanq ghawqdar deuq, jaqla ghovcaer deuq dawqtawvluf, uqduq tanqnymr-anr uiqlar-euq deuq, Kalizaq armur deuq, tiq ghaq arcuiv arcuiv-aer cawdaeq cawzeur jir-awr nae dovlar-euq pyur khoerdeuq-aq, Miqyaer-euq gar mr gar bimyuf-eu mae. Pu-anr sheuqghae-eu saqlaq deuq-anr khawf bif, shaq-eu yanq-eu murcoeq aqnmr deuq-anr khawf cawba naeq, uqduq tanqnymr lavsav gar khawf ymq-eu mae. Kalizaq tiq mur tir mur heulof-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu yawbui jav gar ir ngae khawf, lawqliq cir dawvnaeq-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq khawf shuif caer shuif jaq-eu laer aer-eu-aq, lawrkiqzaq deuq yawqha-euq yawyawf taef-aer caernmr sawr-awr, caernmr cuif-eu khawqbyawr lawr-eu lof-aer maqdur-a. Khawf shuif jaq-eu yawbui lafkhoer Miqyaer-anr damqnaeq-eu jeq ghawqmyani jav mae. Kalizaq deuq nar, damq-eu jeq yajanr mae. Damq-eu khoerjeq nae Miqyaer gar yamr mae. Damq-eu jeq-aq, arhuba nae Morseq-euq zir-anr nae tawqka lef-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae mr laer aertaq-euq tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Yawbae-euq Miqyaer zaqdeuq yawbui bui-eu yawbui bui ma smq pov jav mae. Tiqpov-aq, Baqsaqkaq yawbui mae. Yawqkhof navluf bala yawbae 74 nan ngae nan nae danqbae-awr, 7 nan keuvni Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer yawbui bui-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Aqbirbaq bala-anr Baqsaqkaq yawbui bui-eu lafkhoer, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer taqhuiq taqmanr-awq laer aer-eu mae. Nyiq pov tiqpov-aq, Caerlav luiv-eu yawbui mae. Yawbui heubui-aq, huiqyaq nyiryaq smrmuiq yawshaq maqaer, boermiq siqhaq deuq maqaer, dawqtawvluf tiqgar uiqlar bymrlar-awr, byawq gha lur gha caer gha-eu mae. 7 nan byanni Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awr uqduq tanq-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Caer yaeq danqbae-euq yamq-anr nae ardanq bae-awr, jawrnan siq jaw keuvni arnan guidav lef-awr, arnan keuvlar nar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr guiqlanq kharbif-eu lof-aer, nawqnae yataq-eu jeq geur-eu lof-aer nuima keuv-awr yurlaf-awr, Miqyaer-anr damqlar-awr, aqyawf-anr jaceuq jaceuq-aer taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer, Caerlav luiv-eu yawbui ghae-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq yawqkhof navluf khawqshuif caershuif yawbui heu bui janrluf-eu mae. Caer yaeq danqbae-euq yamq-anr nae guidav lef-awr, jawrnan siq jaw keuvlar nar, yawbui heubui yabui mae. Caerlav luiv jir-awr, aqgaf arsiq laeqghaq jir-awr, 7 nan byanni Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 16 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, smq pov tiqpov-aq, saeqghawv-euq yawbui mae. Nawq-euq zaqdeuq, nawq-euq zaqkhav deuq, nawq-euq meuqdeuq-anr jawr-eu Leqbir tsawrhaq deuq, boermiq siqhaq deuq, murcoeq aqnmr deuq khawr-eu miqcoeq miqma deuq dawqtawvluf naeq-aer yawbui heubui bui-awr, tiqkawv lof-aer laqkhaq caer-awq. Uqduq tanqnymr lafkhoer 7 nan keuvni yawbui bui bui-aer jawr-eu lafkhoer, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr, nawqnae mr-euq jeq shar-euq kar maqaer, jaqlav ghovcaer maqaer, lavluiv jir-euq mirnae, nawqnae mr-euq gar-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-eu mirnae laqkhaq caer-awq. Baqsaqkaq yawbui, Caerlav luiv-eu yawbui, saeqghawv-euq yawqkhof navluf maqngaer ni tiqkhof lafkhoer smq pov yabui-eu mae. Yawbui buima-eu smq bui-aq, tiqbui bui ngae 7 nan yabui mae. Kalizaq deuq-aq, jawrnan tawq-eu tiqjaw-anr 7 nan mae. 7 nan aqyawf nan-aq jawrnan mae. 7 nan tiqnan-anr jawrnan tawq-eu lof-aer, 7 khof keuvlar nar, jawrnan-euq arkhof parya tawq mae. Jawrnan-euq arkhof 7 khof-anr tiqkhof jawrnan tawq-eu 7 pov keuvlar nar, 49 khof byanlar-euq mirnae, dzaqdzaq dawrdawr jaqlav ghovcaer deuq 2 khof dzaq-eu gharduq yalaeq mq taq mae. 50 khof tiqkhof-anr Juqbiqliq yawbui buima keuvlar-euq mirnae, 49 khof ngae khof nae 50 khof khawr-eu 51 khof dzaq-eu gharduq jaqlav ghovcaer deuq yalaeq mq taq mae. Jeqzaq deuq dzaq-eu jeq khawf 2 khof-eu gharduq yalaeq mq taq mae. Aqjeq mirnae, 50 khof khawr-eu 51 khof-eu gharduq yalaeq mq taq ta laer aernar, 50 khof ngae khof tiqkhof khoflan ni Miqyaer-anr jaceuq-eu Juqbiqliq yawbui buima keuvlar-euq mirnae, gar tiqjeq-iq maqya mr-a. Gar par mr-awr caer par ka-euq khawf, khaqlo uqduq kadav taq-euq gar dur mae. Aqjeq mirnae aernar, 50 khof teu khof-anr mirtsaq dawqtawvluf ghaqnaq binaq-eu arkhof mirnae, tiqjeq-iq maqdaef lar-a. Aqjeq mirnae, 49 khof keuvlar ngae, khof-anr 50 khof khawr-eu 51 khof-eu heu 2 khof-eu gharduq yalaeq hmq taq ta laer aernar, 50 khof ngae khof-anr gar tiqjeq-iq maqya mr-eu mirnae, 51 khof-anr jaq-eu dawr-eu jeq jaqlav ghovcaer deuq maqjav. Aqdui-aq, cuif nuikhof caer ka-euq, cuif nuikhof jaq-eu laer mr-eu maqngeur-ar. Naef ya khof jaq-eu cuif nuikhof nae yamr taq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, 49 khof keuvlar nar, 49 khof ngae khof nyiq khof ja-eu gharduq yalaeq mq taq mae laer aernaeq-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, maqghov shaw nya-eu mirnae, tiqkhof gharduq tiqkhof mrtaq-euq khawf maqjaq lof nya gar aqjox-aer tiqkhof lafkhoer taef-aer nyiq khof ja-eu gharduq paq mrtaq nya ta laer dawqghof dov-eu mae. Miqyaer aernaeq-eu, Taqnoeq shaq. Ngar nawmaf-anr cawba ma. Nawmaf dzeurlar ngae caer tiqpuq ka-euq 50 puq lar nar, 100 puq bilar ma laer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer nuijan anr-eu lafkhoer mr ngaejawr, 49 khof ngae khof mr-eu jaqlav ghovcaer deuq, arsiq arluv deuq, 50 khof khawr-eu 51 khof nyiq khof khof lan ni jaq ngae, maqjir-eu uqtaf par dzaeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawsher. Miqyaer nuima tsaqni daef nar, Miqyaer maqjanr nya-eu aqjeq jav nga. Miqyaer-anr ghoe-awr nuijan anr-eu tsawrhaq-euq gharduq, Miqyaer yawqjeq navluf janrnaeq nya mae. Miqyaer nuima tsaqni daef-eu tsawrhaq nuisar of-eu guiqlanq khawr-eu bawle yale-eu guiqlanq ya taef-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawbui buima heu smq bui keuvlar nar, tiqbui-euq gharduq 7 nan yabui mae. Jeqzaq deuq saef-awr, jaqbyawq dawrbyawq byawqbyawq-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Yawbui khar bui ngae, yawqpov navluf lafsawq deuq yurlaf-euq mae. Lafsawq khoerdeuq Miqyaer-anr damqnaeq-awr byawq gha lur gha caer gha-eu mae. Yawqkhof navluf ardanq bae-eu bala siq lafkhoer 14 nan ngae nan, nanrma gar anr-ir nar, Baqsaqkaq yawbui ardanq bae-awr, 15 nan ngae nan-aq, daeqceq maqanr-eu kaqmur jaq-eu ardanq bae-eu nan mae. Teunan dzeur nar, 7 nan keuvni daeqceq keuq-eu kaqmur maqpar yadzaq-a. Baqsaqkaq yawbui bui-eu arnan-anr yawqghaq navluf tiqgar taef-aer uiqler bymr ler-awr, nangani Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer ciqhuiq ciqmanr-awr Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Gar tiq ghaq-iq maqya mr-a. 7 nan keuvni Miqyaer-anr damqnaeq-awr dzaqdzaq dawrdawr deuq lawrnaeq-eu mae. Yawbui bui-eu buishaq shaq ngae nan, 7 nan ngae nan khawf, yawqghaq navluf tiqgar taef-aer par uiq par bymr ler-awr, tiqnan nan gar-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer uqduq tanq-eu mae. Yawbui heubui dzeur-eu nar, nyiq bui tiq bui caer shuif lavluiv-eu yawbui par bae-awr parya bui mae. Yawqha-euq caer yar-anr caer yaeq ler ngae, yaeq bae bae-euq caerjanq khoerjanq yurkhof lef-awr, pirma deuq jawrgar yurghae-awr, pirma-anr bifnaeq-awr, pirma nae uqduq tanqnymr-anr yurtaq ler-eu mae. Pirma caerjanq khoerdeuq jawrnan dzeur-euq nan-anr, uqduq tanqnymr-anr yawmuiq-eu lafsawq lof-aer yurtaq ler-eu mae. Aqjeq ghae-eu yurtaq ler-eu ta laer aernar, Miqyaer bi khageuf-eu laer yurtaq ler-eu mae. Yurtaq ler-eu nan-anr nae guidav lef-awr, jawrnan siq jaw byanlar nar, caer shuif lavluiv-eu yawbui bui-eu par keuvlar-eu mae. Yawbui heubui lafkhoer jaqlav ghovcaer Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awr, jaqlav ghovcaer khoerdeuq naeq-aer yawryaq aqbuq marbyawf marnar maqbaw ni shawrjaev ni ghae-eu tiq myar byanlar-euq tiq mawr khawr-eu saqloq cir keuq taq-euq caermeu nyiq paeq khawr-eu dzaqdzaq dawrdawr law-eu laer, yawryaq khoermawr naeq-aer aqgaf jav-eu khawf, marcaf tiq caf dzaeqni saeqdav-awr tiqkawv lof-aer miqdzaq-anr janpuiv-awr lawr-euq mae. Miqyaer-anr jeqhuq maqdamq naeq maqlawr naeq ghaq-euq khoerkeuvni, tsershuif keuvle-awq caerpyur lavpyur taq-euq khawf, maqya mr dzaq-a siq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq teulof-aer janr-euq mae. Iqnan aqdui-euq aqkaq lawrkiq yaq heulof-aer janr-eu mae. Tsershuif maqaer, arsiq arluv maqaer, yawqha jeqhuq maqdzaq-a. Tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr dzaqdawq dawrdawq shar-awr, jeqhuq bidzaq-eu mae. Tiqjeq-aq, arsiq arluv siq baebae ler-eu arsiq mawr nar pyav-awr, sawq nyiq dmqma doeni anr ghovdav-eu mae. Teu-aq, yar-euq yawsanr-anr jeqhuq bidzaq-eu laer aermawf mae. Aqdui-euq aqkaq lawrkiq yaq deuq teulof-aer mr-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer-anr jeqhuq maqdamq naeq maqlawr naeq-eu siq khoer-aq, caer lavluiv jir-awr caerpyur lavpyur taq-euq khawf, maqya mr dzaq-a siq. Yaeq baebae-euq caerjanq khoerjanq pirma nae uqduq tanqnymr-anr yurtaq ler-euq 49 nan byanlar nar-aq, jawrnan 7 jaw byanlar-euq mirnae, 7 jaw tiqjaw arsaq saq-ir-eu nan-anr Miqyaer-anr jaqlav ghovcaer lawrnaeq-eu mae. Teumirnae, yawqghaq navluf tiq ghaq kaqmur nyiq siq yurlaf-awr, caermeu nyiq paeq-anr daeqceq keuq-awr, nyiq paeq-eu kaqmur tiqsiq laer nyiq siq janr-awr, kaqmur khoer nyiq siq yawmuiq-eu lafsawq lof-aer sawr-awr, Miqyaer-anr damq-eu mae. Khoernar, keuv baebae le-euq caer khoer hawr-eu kaqmur khoer tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Kaqmur khoerdeuq naeq-aer yawyaq tiq myar byanlar-euq yawr 7 mawr hawr-eu, mawrner mawrgaw yaq tiq mawr, cifmyaef nyiq mawr laer dawqtawvluf tiqkawv lof-aer lawrnaeq-eu mae. Jeqzaq heudeuq-aq, marbyawf marnar maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu jeqzaq lawrnaeq-eu mae. Yawbui buima smq pov tiqpov-aq, saeqghawv-euq yawbui mae. Yawqkhof navluf bala siq siq tiq siq 15 nan-anr nae danqbae-awr, 7 nan keuvni bui-awr bae-euq nan tiq ghaq-iq tiqgar-iq maqir ni, gar tiqjeq-iq maqmr ni, yawqghaq navluf tiqgar taef-aer uiqle-awr, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer uqduq tanq-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Heu 7 nan lafkhoer nawmaf ngaq-anr damq-eu jeq lawr-awq. 8 nan tiqnan keuvlar ngae nan-aq, ngaq-anr dzaqdzaq dawrdawr lawr-awr uqduq tanq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq zaqdeuq nae mrlaf sharlaf-euq garkawv mae. Yawbui buima-eu smq bui-aq, yawqkhof navluf maqmr-aer maqghae nya-a. Miqyaer mr laer khaer-eu mirnae yamr mae. Yawsanr khof-anr tafler-eu yawbui mae. Teugar durni, iqnan jawr-eu Kalizaq deuq khawf, yawbui heudeuq yabui mae. Yawqkhof navluf caershuif keuvle nar, mr-eu jeq shar-eu kar keuvle-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu yawbui yajav mae. Khawf shuif caershuif jaq-eu laer aer-eu heu-aq, yawqjeq navluf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae keuvle jir-awr, yawqha-euq caerjir-anr keuvle-euq mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngar loq-eu jeq jaqlaf ghovcaer deuq, arsiq arluv deuq biflaf-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-anr damqnaeq ma laer noeqkeuv-eu arnan tiqnan pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, maqjir-aq siq, nishawq heugar nae paraer tawq naeq ma de. Iqnan-aq, ngaq-euq aryamq jir-euq mirnae, heutu naqtaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Mqhawr Miqyaer-anr bae-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer mae. Aqyawf-euq lafkhoer baoq anr mae. Nawq-euq aqdui aqyawf siqnya luf, aqyawf nawr danzif nar, nawr biflaf-eu mae. Hoqzaq jir bae-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer mae. Uqyaer uqtsar jir bae-eu ghaq mae. Nawq-euq aqdui aqyawf siqnya luf, aqyawf nawr danzif nar, nawr biflaf-eu mae. Miqyaer nawr biluf-aer, aqyawf bikhof nae, aqyawf nawr jaceuq yawq. Yawqjeq nar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr nawr noeqkeuv, Miqyaer-aq, biflaf-eu ghaq pyeuf mae. Nawr bi lof-aer aqyawf bi khof nae, aqyawf nawr jaceuq yawq. Yawqdzae nar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr nawr noeqkeuv, Miqyaer-aq bi laf-eu lar pyeuf mae. Miqyaer nawr bi lof-aer aqyawf bi khof nae, aqyawf nawr jaceuq yawq. Yawqdzae nar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr nawr noeqkeuv, Miqyaer-aq bi laf-eu lar pyeuf mae. Miqyaer-aq bi laf-eu lar pyeuf mae. Uqdzan ngar jir-anr bae-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer mae. Uqyaer uqtsaq jir bae-eu ghaq mae. Nawq-euq aqdui aqyawf siqnya deuq, aqyawf nawr janzif nar, nawr biflaf mae. Miqyaer nawr bi lof-aer aqyawf bi khof nae, aqyawf nawr jaceuq yawq. Yawqdzae nar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr nawr noeqkeuv, Miqyaer-aq biflaf-eu lar pyeuf mae. Miqyaer nawr bi lof-aer aqyawf bi khof nae, aqyawf nawr jaceuq yawq. Yawqdzae nar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr nawr noeqkeuv, Miqyaer-aq biflaf-eu lar pyeuf mae. Miqyaer-aq biflaf-eu lar